Ayah, eh ayah. Eh. Ibu, ini ketemu sama ayah saya, silakan. Eh, bos nih. Hei, hei, hei. Ayah, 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 sini. Astagfirullahaladzim. Main nyelonong aja kayak busway. Sini. Buset. Ini. Si bos. Lu? Iya, namanya siapa? Enggak, ini namanya siapa? Saya namanya Dian Sastro. Dian Sastro. Kagak pantas Dian Sastro, pantesan Dian Tepin sama orang tua lu mah. Eh, enak aja. Sule tolongin gue dong. Gitu bajunya. Gue lama banget nganggur nih, gue pengen kerja. Kalau mau jadi pembantu gampang. Saya punya temen bos. Oh iya. Ini di sini pembantu itu gajinya 4 juta. Bener. 4 juta sebulan. 4 juta. Iya. Kenapa? Eh, gua dikasih 4 juta. Megangnya biasa-biasa aja. Abang-abang jande. Berisik. Eh, bagaimana gua? 4 juta. Gajinya sebulan 4 juta. 4 juta. Nih tukang taman cuman gunting-guntingin apa? Kembang. Tret, tret, tret. 2 juta. Ah, yang bener lu. Ya bener. Aduh mau dong Sule, gue kerja dong. Jadi pembantaian juga nggak apa-apa. Alias Pembantaian apa? Eh, pembohongan. Kembang. Wey! Kenalin dulu ini siapa, ganteng banget gila. Tukang tamannya aja cakepnya kan gila kan? Le, Masa ini tukang taman? yoi. Tukang taman. Tukang taman si bos. Iya, lu tukang beca, Pan. Gua baru pulangnya dari luar negeri abis ketemu sama perkumpulan tukang kebun seluruh dunia. Nah, Waduh. Bos ente kayak apa kalau ente tukang kebun aja segini cakepnya. ini Iya. pada disekolahin ke luar negeri. Ya, dulu. Udah keluar negeri, luarnya lagi. Nah, Luar angkasa dong. jadi dulu sebelum kerja sama bos aneh, muke kayak kaktus. Oh, beleduh bunyi lagi. Udah begitu kerja dioperasi jadi begini. Alhamdulillah, alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah. Eh, iya deh, gua kalau gitu mau deh, Le. Mau? Gua kerja ntar gua dioperasi jadi Nah. muda lagi. Iya. Iya. Hah, dioperasi ntar digaruk. Mau? Enggak bener, ntar kalau misalkan di sini itu dipermak. Iya, Tinggal dipermak. kita kumpulin ember-ember, ya, ember-ember terus disulut, masukin ke muka ke ember. Eh, tuy. Lo udah bilangin gajinya berapa? Udah bilangin. Hei, Eh, ini siapa ini? ini supir saya. Nabrak deh. Ini supir. Ini supir bos saya. Supir bos. Waduh. Kenalin. Tanya dong Ini pengalaman. jinnya bos. Jinnya bos. Ini aneh mau ngelamar. Ngelamar Di sini apa? jadi pembantaian alias pembantu gitu. Pembantunya bos. Iya. Tap, tap. Wah. Kenapa gini-gini? Dengar-dengar katanya gajinya gede di mari ya. Wow, Kita bukan gede ganti lagi. blocking dulu. Iya. Ganti blocking pakai ngomong lagi ya. Oh, Eh, ini mau jadi pembantu. Ya, tadi habis makan ya. Kau tahu? Ini abonnya kelihatan. Daripada lo abon taruh belakang. Ini bukan abon, Taruh trijengki. Ya. Tapi jadi supirnya bos emang enak. Enak. Yoi. Emang enak. Oh, gajinya berapa gaji? Jangankan mikir gaji. Oh. Rumah, Waduh. makan, Waduh. rumah sakit kalau sakit. Oh. Itu nggak ditanggung semua. Sampai kuburan disiapin, kuburan. Kuburan disiapin. Lu aja gali. Ah, lu jangan nyindir dong abang-abang gua tua. Kuburan disiapin. Dan bos orangnya baik. Yoi, layak. Aduh, Baik. kenalin dong. Kadang-kadang dia gajinya Januari, kadang-kadang gajinya Maret. Baik dia. Oh, loncat-loncat ya. Baik-baik. Kadang Lu gimana kadang-kadang baik banget kadang-kadang. maksudnya dipur, Dia nggak dipur, boros. dipur. Artinya dia nggak boros. Nah, Ini dirapel. serius dong nih, gue Iya, mau serius. kerja apa gimana? Panggilin dong bosnya gue pengen kenal. Aduh, bener deh gue, sumpah deh. Wow. Emang madam pengen ngelamar kerja, madam. Iya. Madam apa? Madam kebakaran. Madam. Saya demen banget dia buat mic. Iya. Emang pembantu dia boleh jadi penyanyi. Pokoknya di sini dijamin sebentar lagi bosnya datang ke sini. Pokoknya tenang. Yang penting lu biasa-biasa aja. Ini jangan mekar kembung. Ya udah kayaknya. Gaji 4 Bos saya juta nggak ya? suka. Gaji 4 juta. Mau banget, mau Kita banget. mau angkat-angkat barang dulu di mobil. Ya, ikut. Lu Lo tukang kebun ceritain, juga banyak gaya. gajinya lo ceritain. Bentar ya. Lihat kan. Ya ampun, ini siapa? Cakep banget. Siapa? Halo. Apa kabar, Ibu? Baik. Non. Iya. Anaknya Non, maaf Non. Saya Non Dian Sastro. Iya. Copot. Salah gue sama nama gue. Dian Sastro, katiem, katiem. Diem, iya. Oh gitu. Ibu mau ngapain kesini? Saya mau ngelamar jadi Yang sopan, pembantaian. yang sopan, yang Ih, sopan. Saking sopannya Yang iya, menunduk, kurang iya. bawah, yang sopan. Oh, saya baru tahu Ibu korban pembantaian. Oh bukan, maksudnya mau jadi pembantu. Oh, mau jadi pembantu. Iya, barusan Ya melet-melet kayak kadal. benar. Emang pembantu saya yang lama, saya lagi sekolahin ke luar negeri, Bu. Oh iya. Iya, karena di sana dia mesti sekolah belajar bahasa Inggris yang bagus. Oh, iya. Terus nanti dia saya sekolahin ke Jepang lagi. Ah, gitu, Karena di Jepang mereka butuh orang perempuan cantik kayak Ibu. Oh, saya Mau ke Jepang, Bu? Mau. Bakal dipotong-potong di sana mau? Oh tolong, bakal sate kita ya? Ngomongnya yang sopan, makanya Enggak, ngomong tapi yang benar Ibu sopan. mau kerja di tempat saya. Saya mau panggilin ayah saya ya. Ya, Tapi yang jangan sopan. suka sama ayah saya cakep banget soalnya. Nunduk, nunduk. Iya, yang saya sopan. panggil ayah. Ayah. Sopan. Ayah, ayah. Ibu, ini ketemu sama ayah saya, silakan. Bos nih. Ayah, sini. Astagfirullahaladzim. Main nyelonong aja kayak busway. Sini. Buset, Apa yang ini yang lu bilang bos. Ini ada pembantu, pembantu ada orang mau jadi pembantu ke sini. Ini apa yang dibicarakan? Ada orang yang mau jadi pembantu. Bagaimana? Ada orang yang mau jadi pembantu di sini. Ada perempuan cantik Nah. mau jadi pembantu di rumah kita, ayah. Tapi ada yang mencari pekerjaan. Iya. Ah, pekerjaan mau jadi pembantu. Akhirnya nyambung. Berupa manusia apa berupa apa? Woi, Sule, lu bilang bos ini? Iya. Ah, bujuk-bujuk, ini mah mantan gue Sule. Ya. Aduh, kali lu pitek. Iman. Iman. Gue. Ahmad. Ahmad enak aja nggak diem. Lu barangan aja. Aduh, lu keterlaluan banget. Ya Gua udah. Oh. Gua sampai, aduh bau ketek. Lu sampai gua sampai gini hari gua kagak kawin-kawin gara-gara lu. Ya udah, jangan berantem. Pak apa? Udah nggak ada yang mau. Udah kalau misalnya begini ketemu daripada berantem, udah baik. Oh, jadi udah pada kenal. Dong. Udah Gandengan bayan, dong. udah bayan. Udah bayan. Jadi dah tuh. Udah Ibu diam-diam sini ya. Saya sama ayah saya mau duduk sana ya. Ntar sana lagi. Oke, ketemu lagi di Awas Kalau Nggak Lucu. Gua beri lu. Oke. Pak, pelatih. Maaf pelatih. Ini tangannya nyangkut ini. Ini bisa ini. Tuh, kaku melengkung Oke, semua. sebagai pelatih kamu sebagai petinju. Nah. Ayo, latihan dulu. Jab, jab, jab. Petinju mah pakai tangan. Hah? Pakai tangan, dus, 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 dus gitu. Ini petinju gaya tawuran. Wah, petinju STM. Dus, bos, bos, pukul, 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 pukul. Ya, udah. Hah? Oh, jadi beneran, Us. Emang gua gendek aja. Ya, jangan dong, Us. Sebagai petinju profesional, lo kayaknya mesti ganti nama nih, Us. Siapa? Lu. Siapa? Kan kalau orang tuh dipanggil Chris John, enak. Kan? Elias Pika. Iya. Kalau lu Daus Paro. Set. Dikit amat, panjang yang terakhir Paro gitu. Enak. Daus Separo. Jangan napasnya jangan dihabisin. Jadi separo panjang paro gitu. Ayo. Oke. Nah. Kita ke tengah aja yuk. Hah? Ke tengah aja main yuk. Ngapain? Jangan di sini. Aku tangan tadi uber anjing lagi. Oh, ambil dulu tuh. What? Barang-barang. Terus, ya. Lo alergi udang ya? Mana? Alergi udang. Yang mana? Ini tangan lu bengkak-bengkak. Si pelatih gimana norak?